Oke, kita sekarang bakal bahas tentang Jordan Westbrook, why not 0.1. Let's go. Oke, di sini ada Jordan Westbrook, why not 0.1. Russell Westbrook ini pemain dari Oklahoma City Thunder. Oke sih, dan dia pemain MVP nomor 12 atau 46. Jordan why not 0.1 low. Jamin bahkan nggak ada di sini. Logo Jamin di bawah ada. Oke. Kita buka. Ini ada logo Russell Westbrook. Ada ini ya, pengawet. Ini penampakan pertama dari Jordan Westbrook, why not 0.1. Ini ada dua seri, ada seri yang two way dan seri mirror image. Kalau untuk harganya gak beda jauh, dan kalau yang two way itu dijual secara global, tapi kalau yang mirror image ini dijual secara terbatas. Untuk harganya di kisaran 1,9 sampai 2,1 juta. Dan meskipun ini terbatas, tapi ini masih ada di Hoops atau masih ada di NBA Kicks. Kita lihat dari sini ya. Di sini ada logo dari Russell Westbrook. Ya. Ya. Untuk di bawah sini ini ada kode yang ini tuh nggak ada yang tahu ya kodenya. Masih dirahasiain sama Russellnya. Untuk tagnya di pinggir. Ini ukuran 46 atau ukuran 12. Untuk ini belakangnya ini bahannya rubber atau karet yang udah diolah. Sini ini ada logo Jordan, Jamin. Dan untuk ini bahannya bahan leather. Dan ini bahannya kalau kepantul sama sinar matahari ini bisa nyala kepantulan. Untuk di belakangnya ini ada tulisan engineering for flight atau teknik untuk penerbangan. Di belakang sini ada logo 23, nomor 23. Untuk di bawah ini udah pakai teknologi full lake zoom. Teknologi itu untuk bisa kita loncat tinggi, tapi kitanya juga harus bisa loncat tinggi. Di sini ada logo Jumpman, dan ini tuh dibagi jadi dua sol ya. Untuk ini yang slip on dan ini untuk yang zoomnya. Yang zoom ini warnanya sama, tapi ini untuk dibaginya ini sama kayak Jordan 15, sama banget. Nah, untuk ini bahannya ripstop yang tebal dan ditambah busa.
Di sini ini ada banyak gambar yang dipotong-potong. Di sini ada tulisan Jordan from Nike. Dan di sini ada why not. Ini Russell Westbrook ya. Dan ini untuk talinya sebenarnya nggak usah dipakai. Dan ini juga cuman untuk pajangan aja karena ini nggak bisa dipakai. Tapi kalau mau ditali juga nggak apa-apa. Untuk gambarnya beda-beda ya. Untuk kanan ini ada logo Jordan. Kalau di yang salah lagi. Untuk yang kiri ini ada logo Jordan. Untuk kaki kanan ini ada Russell Westbrook. Dan ya, kan kita udah ngeliat nih reviewnya. Sekarang kita coba di kaki